Štajerska budilka, Radia Ptuj. Halo! Halo, Domen! Halo! Kaj me čuje? O, Dalibor! Kak si? Vrej, super! Super, jaz tudi. Kaj delaš? Pa treniram! Resno? Ja. Jaz tudi. Kak ti gre? Barovunsko! Super! Nič nisi zmatran? Niti malo! Oj. Ja, Ja, lej, čaki. Kaj? Jaz bom zdaj, evo, to je to. 19 km za 19 let, jaz imam dost. Jaz ustavim. Ja. To je to. Jaz ne morem več. ja, lej! Jaz se pa grem malo, eni par kilometrov, vrej, ker meni pul gre to, veš? Pul imam kondicije, tako da, kar. Jaz imam dost, jaz ne morem več. Zdrav povod! Pa date, jaso. Štajerska budilka, Radia Ptuj.